Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut i blotio cyfesurynnau yn y pedrant cyntaf, sef cyfesurynnau sydd yn defnyddio rhifau positif. Nawr, mwyn plotio unrhyw gyfesuryn, dyn ni angen set o echelunau. Echelunau ydy llinellau sydd yn perpendicular i'w gilydd neu ar ongl sgwâr i'w gilydd. Ar y sgrin ar ochr dde, mae gennym ni ddwy echelun. Mae'r un sydd yn mynd ar draws neu yn llorweddol yn echelun X, a mae'r llinell efo saith erbennau sydd yn mynd ar ei fyny neu yn vertigol, dyn ni'n galw hwnna'n echelun Y. Mae'r ddwy echelun yma yn cyfarfod mewn pwynt arbennig, dyn ni'n galw'r pwynt yma yn darddpwynt, a dyn ni'n defnyddio'r tarddpwynt i blotio cyfesurynnau. Oherwydd, i blotio unrhyw bwynt ar y echelun yma, dyn ni'n cychwyn yn y tarddpwynt, wedyn dyn ni'n symud y draws yn gyntaf cyn symud i fyny. Nawr, enghraifft, dwi yn blotio un cyfesuryn ar y echelun nawr, dyma o. Pan ydych chi'n plotio cyfesuryn, unai defnyddio'ch groes fel yma, neu pwynt fach. Y cyfesuryn y pwynt yma ydy 4-3. Sylwch ar y cronfachau o gwmpas y rhifau. Oherwydd, os ydyn ni'n meddwl am gychwyn yn y tarddpwynt, dyn ni angen symud 4 uned i'r dde ac yna 2 uned i fyny i gyrraedd y pwynt yma. Enghraifft arall, beth am meddwl am blotio'r cyfesuryn 2-4? Wel, os ydyn ni'n cychwyn yn y tarddpwynt eto, sef y dot coch fan hyn, 2 ydy'r rhif gyntaf, felly dyn ni angen symud 2 uned i'r dde, a wedyn 4 ydy'r ail rhif, felly dyn ni angen symud 4 uned i fyny. Plotio croes wedyn yn y lleoliad cywir, ac eich sy'n ni'n labelu'r groes hefo'r cyfesuryn i fan hyn. Set o ymarferion i chi ceisio nawr, mae yna set o bwyntiau newydd ymddangos ar y sgrin, mae yna lythyren yn mynd efo bob un pwynt, a wedwch chi roed cyfesuryn i bob un o'r pwyntiau yma. Meddyliwch am ychydig o eiliadau, ac yna gewch chi wirio'ch atebion chi hefo'r ei cywir sydd newydd ymddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.